रिझर्व्ह बँकेने व्याजदरात मोठी कपात जाहीर केली आहे. त्यामुळे आता रिझर्व्ह बँकेचे व्याजदर 20 वर्षाच्या नीचांकी पातळीवर गेले आहेत. भांडवलदारांचा वापर करून नागरिकांनी आणि उद्योगांनी काम वाढवणं आणि रिझर्व्ह बँकेची अपेक्षा आहे. केंद्राच्या 20 लाख कोटी रुपयांच्या पॅकेजमध्येही कर्जावरच भर दिला आहे. गेल्या महिन्यातही रिझर्व्ह बँकेनं अशीच अनपेक्षितरित्या मोठी व्याजदरामध्ये कपात केली होती. याबाबत माहिती देताना रिझर्व्ह बँकेचे गव्हर्नर शक्तिकांत दास यांनी सध्याच्या अभूतपूर्व परिस्थितीचा सामना करण्यासाठी रिझर्व्ह बँकेनं मुख्य व्याजदरात म्हणजे रेपो दरात 0.40% कपात करून ते केवळ 4% केलं आहे. इतर बँकांनी रिझर्व्ह बँकेच्या ठेवीवरील व्याजदरात म्हणजे रिव्हर्स रेपो दरातही कमी करून तो 3.75% वरून 3.35% केला आहे. 2000 नंतर हे व्याजदर इतक्या कमी पातळीवर पहिल्यांदाच गेले आहेत. महागाई जर नियंत्रणात राहिली तर भांडवल सुलभतेसाठी आणखी उपाययोजना करण्याची शक्यता रिझर्व्ह बँकेनं बोलून दाखवली आहे. Committee, that is the MPC, in lieu of the earlier scheduled meeting between June 3rd to 5th, 2020. Over the last 3 days, that is 20th, 21st and 22nd, the MPC reviewed the domestic and global developments and their implications for the outlook. After extensive discussions, the MPC voted unanimously for a reduction in policy repo rate and for maintaining the accommodative stance of monetary policy as long as necessary to revive growth and to mitigate the impact of COVID-19 while ensuring that inflation remains within the target. On the quantum of reduction, the MPC voted with a 5:1 majority to reduce the policy repo rate by 40 basis points. 40 basis points from 4.4% to 4%. Consequently, the MSF rate and the bank rate now stand reduced to 4.25% and reverse repo rate stands reduced to 3.35%. Before I lay out the backdrop, the rational and expected outcomes of the MPC's decisions, I wish to thank the committee members for their valuable contribution during the deliberations. I would also like to thank my colleagues in the RBI who have been working tirelessly in RBI's fight against COVID-19. My gratitude goes out to our teams for their intellectual support, analytical work and the logistical arrangements. A special word of praise for our team of what is now about 200 officers, staff and service providers who are working unstinted 24/7 in isolation away from their families in order to keep the essential RBI services available to the nation.